Hello, good morning. Good morning, everyone. See date 11/1/2025 की the Hindu newspaper analysis Manipuri haujarage. अहमद करी पाव इंग्लिश नेनरकदब पावसिंग साइबरा हाइजरंगेको. अहम पावदा headlines da US President Donald Trump ko magi sentence tawgibagi haidi ma husband gi case ama mamangda leigibda case ki matangda Trump se phadok haidi mara leire haidi case kuntra mari ni na kuntra mari mara leire right tagre ko aduduni next Israel ga Hamas ka juse kan conflict adi war sathari dana ko adu Middle East ke adu ki war du ki matangda juse kari situation da leire hadu matang article am yaram editorial da adu ma naina bani next Tamil Nadu ki juse local body election tawdore but local body election tawbasida idoge harakana January da tawgadabado moi delay khara haidi hujik tawroroyena laukthoroknebako ado tawroroyena laukthorokpasida kariginamadamata masise layathuino and exam point gi oinadi sise local body election se hujik delay dum tawdana khotana local body se phajana salaidabagi ama leidana ko adugi matangna kitang nainabani ko sige editorial se adi Tamil Nadu ki real body election se example on loroga hayeng exam da local body election de swaina soibe lai koli simsin simdo ni habdo adu ibe yana bagino sige editorial se ai lokachabani and editorial amadana National Youth Festival 2025 se pangthok tore hayeng ko date 12 ta pangthok tore madudaida development India se develop taunabagi damakta develop India ma oinabagi damakta youth ki thoiba haidi naha singi thodang singduni warindani ko aduga editorial amana India gi AI se India da kaya miyam sokole amsung AI gi defense and AI na army gumba the navy gumba the air force ta kamana kaya miyam sis kari tawraga sijinabi yani koni adugi matang dan ko sigi article se kari tawre main oibe topic na sigi oina so sise lokatsare ko AI in defense oina aduga news atopa madana art ki sabagi chang je hujik se ana pre-industrial period tagi leiramadagi hujik se 1.5 degrees Celsius hengreba and aduga 2024 se record breakings oigi ko aidi khwaidagi sabagi chang hengkatpagi chang se pre-industrial period habidi industry gi mamangda leiramba industry tholtringai mamangda leiramba temperature dudagi 1.5 degrees Celsius se helaga leire aduna adugi news so 2025 tana amayani hele sine haise ko atopa country singa yena bada 2024 sina amuken hele record thuaigre mana sine bu ko aduna adugi matang dani yam climate change ki matang dani yam nungai to paw mo ideni ko aduga last news amaga haibedi UN United Nations ship na koigi online content regulation se sise tawbagi darkar lebido mana phongdokhiba haitare ko ado online content se kari maram ki tawdoino and online content se ma se censor tawbase haidi thingjan wa haidi leidana ko phattaba khotaba adigi misinformation mayam ama thadokpado adudo kari maram ki thingdoino habi matang na mara ko wa haigi ko adugi matang adugi niche matang hoidoini ko manung hanjana yengase ko headline ni hani se headline da Trump na Trump na sentence tawbagi matang ni ko Trump na sigi kano se 2023 da tawgiba poro idoni 2023 da ma se kano 2023 digi hawreba ma se sigumba kano gi kano Trump se mara leire kole kan husband gi case senator se aduluga May 2024 da ma se May 2024 da ma se court na sigi dumakta phadana ko tana
ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦꯀꯣ ꯃꯦ 2024 ꯍꯧꯔꯛꯏꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯌꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯜꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦ 2024ꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯌꯦꯜꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯃꯤ ꯗꯦꯅꯤꯌꯦꯜꯁ ꯍꯥꯏꯁꯦꯀꯣ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯃꯤ ꯗꯦꯅꯤꯌꯦꯜꯁꯇ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯁꯕꯦꯟ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯁ ꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯤꯟꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯍꯁ ꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯥꯅ all 34 ꯍꯥꯏꯗꯤ 34 ꯀꯦꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯌꯨ ꯑꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯅꯦꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯥꯔꯁ ꯌꯨ ꯑꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯅꯦꯕꯀꯣ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠꯇꯀꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯨ ꯑꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯟꯕꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯀꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯌꯨ ꯑꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯀꯟꯕꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ and मासे 2 times लक्से impeachment तौनब होनग्रबने अदु फेलबुदी ओइगी but मा मतनने 2 times ओरिसे अतय अतोप अनीमजु लेरिको but US president मरक्ता 2 times impeachment तौनब होनबसे Donald Trump से खतनी को अदु first US conviction मान और records मागी अदुगा अतोप editorial अमदा ngसागी Israel Hamas conflict gi matangdani ko seizing trust हाइबको seizing trust असिदैस्ता मान हाइनिंग इसे कहीं ना कंदा both side हाइदि Hamas Israel सु Hamas सु अनिमक से हुजिकी conflict solution नबा हाइदि ceasefire agreement से याना बगे नमक वारी सना बसे याना बगे नमक situation से हाइदि वांगांग नबा खरगा हौरकपि मतांग हुजिक ओइबको ceasefire negotiation हाइसको ला अहाबदा हुजिकी US president Joe Biden ना असिगी conflict situation sida pai maru oiba primary obstacle se kaino harakanda Hamas sini edi masigi conflict situation sida ceasefire program na matamda koina Hamas sina main problem oiri aduga Israel ga Hamas ka ani pina du se kaina Israel Hamas na koigi moigi kaino mya ama edi hostage me ama phazalaga thammi hostage मैम से Israel दा पीगे सिने अदु Israel दा पीगे but तवदबु condition से land तोक्सि सिने ceasefire तोंना से सिने अदु hostage मैम से पीगे ceasefire तोंना से सिने हाइस but कदोगे कन Hamas ना हाइसिना ए अकोई ceasefire hostage ai पीबो ngमोय कइगुम्बा ceasefire से full guarantee दा हाइदि ceasefire से तौरनी हाबगी guarantee दु पीबो ngमद्रगदि कोइना full hostage पीबो ngमोय हाय नेतान्याहु सिगी ceasefire से कोई permanent ceasefire से पामदे खितंग hostage से कनो पीनबगी नमक मतम खरगी temporary permanent से पामदे temporary पामे temporary होइना मतम खरगी होइना ceasefire तौना से दुगा hostage थादोरो हायबने नेतान्याहु ना हायसको कनो नेतान्याहु ना हायसे को नेतान्याहु सिना कनो निको Israel की president कनो prime minister निको and editorial सिगिसदा कई हायरम के हायर कंदा गाजा दा हुजिक लेरेबा humanitarian crisis से सिगी मतांग सु खर पलमिबो अदि 2 million गजान से हुजिक अदि गाजा दा लेरेबा हुजिक Hamas की मी आई तारेको असी सिंग से याम थीना सोए 2 million मोय 2 million मु लेबा से याम थीना सोए हायनिको news ta हुजिक war के होइना हुजिक पावो से हाइदि 7 October को 7 October 2023 बाव दगी war जो सोंना रही हुजिक पाव के होइना सिगी बाय तारे Hamas war से सिगी बा Palestinian मसिंग से सराउंड 46,000 मु हेले Palestinian को अदुदुना dead से अदुदुना कइदागे हायर कांदा war से हुजिक पाव दम सथरिनी को last 48 hours is about 32 Palestinian hard crab निको अदुदुना situation से यामना लुबा हाइदि गजान कांगुगिदि गजादा लेरिबा मियोय सिंगिदि यामना लुबा situation मा ओइरि हाइनिको अदुदुना अदुगी हाइदि Israel की हुजिकी war की objective अमसुंग outcome से
ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯎꯠꯀꯝꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯖꯔꯦꯜꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯥꯃꯁꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯃꯁꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯥꯃꯁꯀꯤ ꯔꯤꯕꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯖ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯔꯤꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯖꯔꯦꯜꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯅ pura Hamas pura thugaigib aduga mogi hostes meyam du kanba and aduga Israel ing santi oina leigiba haibani adu huzik pawgi oina di Hamas sing loina mak thugaiba du su ngamdre ko khatang khak thugaire ko military infrastructure kara leader kara hatpa natana kayam upai ngamgidre aduga huzik sike doga har kan Hamas se adapt over hogale continue adugi process adum continue tora leire sinibuko adagi hostage loinamak release tawgadawni habagi second suba option release tawagi hostage loin release tawhanne haibasisu hostage se khara khatang release tawra tokre adudana karigumba kanogi aidi Israel kangu se ko aidi Israel kangu se problem su sikla ise kaino ara kanda karigumba sigi Hezbollah kangu sigi Hamas kangu siga karigumba ceasefire lainare hairagasu ko Hezbollah kangu siga ceasefire no mai kamnambagi lainare hairagasu problems ani leiriba to Iran jisu si chawri ne Israel da ko adagi Yemen gi Houthis kangu haidari Houthis rebellion kangu gasu si war su kana tawnari ne na muy any na mo attack to sala adi Hezbollah ga aduna Israel gi wena di am luri ni ma di three prong attack ne was victorious aduna yam lui ko my situations internationally Israel se husiki problem do su leire but internationally ma se su yaning internationally isolation ju thambi ram ni ma se ko Israel se like Algeria gumba degi ma ya da bai tar ko kano Israel se ya da Israel against the labor Israel against the labor Israel against the labor country me amam le ko adi Algeria gumba Brazil South Africa Brazil ko degi adagi Colombia Cuba sisingse loinama kanoda yadaba ngatani ko Israel da yadaba ngatani legal challenge tasu international court of justice na arrest warrant book tawgrabni ko international criminal court na sigi Israel gi Netanyahu sis pau ko moi phana bagina si human right violate tawi ko le ka habagi matang aduna Israel usik sigi kano se this is very given sang bai se yam lu but condition amane situation amane pura Hamas su control to so kam hauda moi gi lami pha gi mem su thado han ngam hauda country mem su mangol sausela adagi Houthis kangon su Iran kangon su amo magi against amu land torpogum to adumana dum to leirani second second editorial oina ko Tamil Nadu gi matangi ngasai local body election ni yam kind important oiba nate but local body election se kamain tawge court ke adugi matang ne ko ma ningis local body election the local power hadi Tamil Nadu the local power local body election I think in January 2025 handak thajida tawgane tawbudo mado yai thokrebu 6 month amaga ado yai thokba matamsida hosiki hadi Tamil Nadu da leramba local government ama leramidana ko panchayat natraga municipalities meyam ama local government meyam ama leramdo adudo function tawdre magi mahutta kana lai special officer size moina meyam ama special officer se meyam ama appoint tawrebo ko aduduga 6 months se ngai na thing hadi 6 month thing da basigi manungida moina oina thakok se paigrane municipalities aduga kaino meyam sing se ko aduduga moida hadi Tamil Nadu da lerba panchayat municipalities meyam masing sida lere ko adagi sising se loina ma effect tawra doini adagi kari maramgi na moina postpone tawrisa hadi yaithoi se kari maramgi na haragadi delimitation tawbaine do sidaida delimitation haisida kitang port macha amtang hapsaramgi ko delimitation se kaino aduga difference se kai legina delimitation se ani thokna lebo ko hadi
state legislative नत्रगा कनोगी local bodies की delimitation सिगा इतंग माना देव को कनो कोई legislative assembly की delimitation सिगा assembly की अदुना constituency में हमने इधर assembly की state legislative assembly central union legislative assembly मोइगा माना देव को अदी local bodies सदी कोई की state election commission लेदना को state election commission नत्रागा ना और ECI election commission of India ना कोई की delimitation commission specific ओइबो को specific ओइबो delimitation commission हम CMA specific delimitation commission को commission अदुदुगा सिगी local body की delimitation से माना तो होंदे ने अदुगा मागी दी कोई की कनो हाने दिगे दुम लेदना को delimitation commission of India को central की अदुदुना दुम तो से मादी autonomous body ने मादी कनाम तना elect तो बनते autonomous ओइबा body ने मादी autonomous ओइ सही को अदुदुगा कइदोगे हारा कांदा quite last हुजिक ओइना तौगिबसे delimitation तौगिबसे 2002 दनिको 2001 2001 द census तौगरे अदुगे मतुंग तौरप पोरोय दनिको census को अदुगे मतुंग तौरप पोरोय दनि 2002 दा कनो द तौगिबो 2002 दा तौगिबने एंड मबानी मक्से periodically दुम तौनै को मबानी से periodically दुम तौए अदुगा just after कोगी census को census लोरगा दुम तौगदबने बट 2011 की census की दी तौद्रे 2011 की census की दी तौगिद्रे अदुगा 2000 सेमतो किद्रे को दुदनी को अदुगा जिकी हाई कोर्ट ना मोगी मद्रास हाई कोर्ट ना सिसे याए notifications delimitation नत्रगा जिकी हारिबा कनो तौगल ओरका नंगासागी local body election से तौरसीन हाबिसी हाई कोर्ट नसु याए को अदो तसेंबगी दी urbanization से हम तौखलकपगिनी मोगी जिकी हारिबा कना हाइदी सागी पंचायत लेरंबसिंग दो new पंचायत हाइदी for अनौबा for municipal corporation लो ऑन्थोरइने अदो 140 village पंचायत से for new municipal corporation लो ऑन्थोक्रीने अदुदुगी अमुक नौना boundary से ये कना delimitation तो वाइबदी boundary से पाइबनी को अनौबा boundary से ये को अदुदुनी हाइदी मागी करम करम बदना बोथादबा हाइदी एसिगे एरिया से करम करम बोथादबा यादुनी खोतुना काइनी से हाइदी सेम बदने boundary से पदनी अदुदुनी अदुदुगा तसेंबगी दी सुप्रीम कोर्ट के ruling अमदी ले सुप्रीम कोर्ट के ruling से करेना सुरेश महासन स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश में 2022 दको सुप्रीम कोर्ट के ruling अमदी ले सुप्रीम कोर्ट के ruling ने आइसे कइनो काना delimitation तो वाइब से मये के दी तौबम थोयेबा दो delimitation से delay तौबसे हाइदी delay तौबगी रीजन से अतोपा हाइदी इमरजेंसी गुमा लेबा नतना delay तौबगी रीजन से जस्ट कोइगी sorry delimitation नदे local body election है local body election तो से election से delay तो वाई से delay condition आई से को delay तो वही condition से कोई delimitation से वही बयान दिसनी है इसको delimitation से ना delimitation से ना वही बयान दिया this is not the right decision or the right reason for delaying the local body election को other than that delimitation से as a continuous process sama oigadabani ek election ek loibaga or sorry census ek loibaga dum tawgadabani sinibu ai election se mana election delay to han beya de supreme court na budi hagi budi delay but mana da ta de adi adum tamil nadu se tum tawe duga masisina kari da adi local bodies की importance हल्दा लोगों को local bodies से असें मगिनी grassroots level governance ने जना मोइसे असिजना असिजे थबक फजना तौरक तारगदी याम सोक्तोइनी दना कोई कंट्री की डेवलपमेंट करी करा अदुदना
masise id local bodies the importance am pidre set ke functionary story ba myam sina ado moina id atopas Tamil Nadu ka tana de atopa cities myam amadi Mumbai Bengaluru do so same situation so dum thawe sum same delimitation tawdagi dum thingmo ko se dum tawe ko adu ma ni se atopa editorial ama ko yengse National Youth Festival 2025 ko hayeng tawdoi festival sa sisila editorial sida kay tawga kana forging leadership with India's youth power ko India ki youth ki power sa sisinaraga leader ano tholak pa adugum bagi wari ni ko magi editorial sa kasi bagidi ako ki India ki hoina youth development se adi yam darkar lay ko ado youth development se yam darkar lay habidi youth ki population sa sumudi chawe aduduna youth ki development se darkar lay aduduna hayengi numit yam important hoy ko Swami Vivekananda gi birthday nimita pangthokpani January 12 sa Swami Vivekananda gi birthday hoitoni ko aduni singbo National Youth Festival 2025 pangthoktoini theme jina kaino harkani youth for sustainable development ko youth habamga sustainable development habamga ani je change dudada kari changni technology innovation youth leadership ko adigi virtual participation of greater inclusivity koigi youth ki matang sida koigi kari adi kari hamsiki sigi festivals ki matang sida kari tawna na workshops ko panels cultural program tawni tech and innovation showcase engagement with leadership in youth recognition si myam jin tawni ko 2025 ki si hai festivals ada sustainable development goal khara leidana ko sustainable development goal 2015 gido 2020 aduduna target na 2030 bawgi target le thammaga tawna haidi country myam ama sign tawna hariba sustainable development goal duda akoigi youth ki matangda haidi youth ki matangda yarise akoigi kari yawgi harakanda youth ki matangsida ko so youth and SDG ko sigi matangsida abe haige akoigi quality education ko youth chokwalan yai taragadi akoi quality education darkar leida ado sustainable development goal da yengse sustainable development goal number 4 ne ko adagi koigi da sum myam ama leri haidi decent work haidi work piba khotpa ko and economic growth tasu koi India su yam chokot haidi chokot na bakon honari da ko economic growth ado economic growth sa tawna bagi da makta foreign youth sing se chokot na bagi da makta kana haidi thabak myam am tawrina kudam oina India gi handak kuidri ko koigi 100 days ko Narendra Modi gi 100 days package ama lauthokoda 100 days in Narendra Modi gi ko Narendra Modi gi ahamba government gi Narendra Modi government gi 100 days ki lauthopa matamda 2 lakh package ama lauthokiba 2 lakh package se crore package ama lauthokiba adugi package to karino harkanda adugi package da yawise internship program ne prime minister maming se prime minister's internship ko scheme ne sigi prime minister incentive scheme sina keke tawandina harkanda 1 crore youth thabak piduni ko 1 crore youth se internship pidiba company kayada top 500 companies ta ko aduga chahi kya pidiba 5 years next 5 years segida 2 lakh crore gi package ama mana thadagi ado internship program se ngasai decent work in economic growth to the lady economic growth decent work in economic growth to the lady habidi sustainable development goal da si se height subadi yaudoi sustainable development goal ado magi aim se ga su sana doi ni tan hayeng sustainable development goal gi ga youth ka gi hiram ni hayeng gi
youth festivals da tawdoise aduna tawreiba potse hadi husik current oiba kanosiga related oidoine adagi atopada reduce inequalities to reduce tawbagi yauri ko inequality reduce tawnabagi habadi sisi sustainable development goal da 10 subada laibani and for focus tawdusa hayengi sida ko sustainable cities sagadaba honaba du map amsu laidana si youth kasu important oyaba husi Indian government siam pakhaliba oidoini ko sisa adudani ma hainings haidi atopa pao haidi youth ki employment se nungaiba pao haitaraga ko akoigi sigi employment economic growth adagi inequalities adagi sustainable cities sigi map sigi yengarukanda employment ka se hengale ko sisa haidi EP FO gi data na form matungina kugi sigi sustainable development goal kari krase na pe matungina ko youth ki employment se kamai to we hara kan youth ki employment se kamai to hara kan kugi new workers are in 1825 hadi youths ngatane hadi ano ba kainogi ano ba workers memang changi is say youth nga to almost 60% ko 60% of the new workers youth nga to do target the youth employment the successful oil natra and the decent work and economic growth sa sustainable development goal sa Narendra Modi gi 100 days ka tawdana pangthok pa mayam PM's internship scheme na pangthok pa mayam tawdagi sustainable development goals the in nakshil edana अतोपा मैम हमसे ले रिको हदी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का है स्किल डेवलपमेंट की से मेगिनी डिसेंट वर्क एंड क्वालिटी एजुकेशन बिजनेस क्वालिटी एजुकेशन बिजनेस स्किल डेवलपमेंट की से तो हाइजल है पीएम के बीवाई को प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट एंटरप्रेन्योरशिप ना तौबद अदुगुमदो मैम हमसे ले रिको adagi sisi skill India ka suleri ko skill India du ma'am sin to ha pa yai ko sustainable development goal no India government usi tabo pa kalisa next siki editorial da muleri my Bharat ko mera mera yuva Bharat aise ko sisu siki initiative adi Ministry of Youth Affairs na games and youth affairs and sports in na kana tawbani asisina kadawga harakan youth ka digital integration habdi akoigi thabak thoram tawriba mayam singse digitally thadokpo ko aduga youth lead initiative habdi youth na leader ohanbigi matangani ko support tawdise sisina aduga resource kuma mentorship kuma opportunities kuma youth development pidoini adu taragadi youth development initiative government ga ma hayo haragadi mera youth babaran sisu habe yai ko aduna ngasai sustainable development goal align loi tawnabado aduduni ko hayengi youth festivals in na signify tawris aim zu adu oireda aim do sikidin ngasai haigibdo kari youth for sustainable development habani aduna youth ki pura growth se employment do egera skill do egera many tawbadagi henkalakpa kolakpa the sustainable development da hena focus or kolakpa du myan haidoni and atopa kanoma muyeng se editorial mo muyeng se India's pursuit of military AI main topic ni ko masigi id AI na defense ka yam kana ge abdu matanga ni ko India ge ni kitani shoni ko sise AI in defense id India ge ni yam sokat ba budi oidri adubu India ge journey do kyam yam gi husi ke matam jigam heroine na kyam yam ge magi development se peniyang se ko सी आर्टिकल से जब पलम खरा हाई हारगदी डिफेंस की बजट से कोई 6.21 करोड़ को आईडी आईडी ममांगी 2025 से 6.21 करोड़ हेंकल एनी को एलोकेशन से हेंकल को
defense budget defense product मैम AI power defense product मैम Indrazol drone security system example से Indrazol drone security system drone security system foreign investment Microsoft na Telangana data center sigi data center si amaru hoire ko hujik matam ni AI se laamni AI se da kai darkar le kan data center si am darkar le abini AI na check tong se kai no sigi data map se dagi mana amba information se lokhat pa khakane adugi data se store tong center mafam sa da yar adu do Microsoft na India gi oina Telangana da sa na gi 3 billion thadare ni adagi AI project मैम international AI project मैम पाइखꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯩ fully describe ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ role in India ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ defense ꯀꯣ in India ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ AI ꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ AI ꯁꯦ ꯀꯩ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ generative AI ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ AI ꯃꯈꯜꯁꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ AI ꯁꯦ generative AI ꯑꯗꯒꯤ open source AI ꯀꯣ open source intelligence ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ big data ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ big data generative AIꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ generative AI ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ image ka sahandana AI na saba image ka tholedana ko video ka sahandana create tawdo adudani ko photo image video ka open source AI haisina koigi news ta ka fongiba dagi internet ki data mayam jikse internet ki data mayam jikse internet data mayam jikse sisinaraga ma adudagi intelligence on sa pirak bai tare answer pirakpasida akoina hangiba question se kedawga har kanda internet ta natraga news ta phangiba paw si sisinaraga answer pirakpasibo sin open source intelligence ka daga big data hai tare ngi ngasai data source ama lerani data storage source ama lerani data source abidi uske super computer or sai ko aduguna super computer achoba mada data je source store torani data source dagi damoina ziki AI studio Google is AI studio Google ko AI studio Google mana AI answer pirak pase kedawga kanda 2023 24 mo yung diba 2023 the store to giba data duni ma pirak pase aduduga sigi big data haiba kangu singsina sisina they are faster ko aduga open source AI sina slower oine Shidi creativity gini ko. Yeah, is creativity gi within yeah. Siguma AI is season na raga di generative AI is na so defense di di defense ki modeling ta buda creativity ta buda personal intelligence ay na any data news sa phone yung may sa mana loy na local ganda current affairs current urban news kasi mana open source intelligence na kuda may nung sige open source intelligence na example oy na period ganda kogi co-pilot haise co-pilot ka haise sige AI si within aduga open source intelligence si slower as a target small information together to do in pra whole news spectrum do they pra lower ga mana kwai pa ma news to khala lokhaga karin ba ngarang pongi bol si pongbo news kas we lokhala ka big data is na hana information si chalo na mag store to thamaga adudagi thu na lokhatna bagi hona badune sis data me store to do ni ko aduni ko aduguma ya sinaraga defense to mating pangmada mayam ama sisinaba yagre and akoigi topa haidi kanoda India gi oina ko topa haidi AI in defense da
ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 2025ꯁꯦ 2025ꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯏꯌꯔ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯦ ꯔꯥꯖꯅꯥꯊ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯦ ꯀꯩ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ AI ꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤ AI ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯛꯇꯧꯔꯦꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯌꯔ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯦꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯦꯇꯦꯗ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔ ꯀꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ integrated theater command ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯌꯔ ꯐꯣꯔꯁꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯦꯚꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯝꯕꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯝꯕꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ AI ꯔꯣꯕꯣꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯌꯔ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ 2025ꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ AI ꯔꯣꯕꯣꯇꯤꯛꯁ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ AIꯁꯦ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯀꯁꯁꯦ AIꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ AI ꯔꯣꯕꯣꯇꯤꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯌꯔ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯤꯗ 2025ꯁꯦ ꯏꯌꯔ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯤꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯥꯏഡ് ꯑꯣꯏꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯌꯨꯖꯤꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯧꯋꯤꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯟꯗꯛꯇꯁꯨ ꯔꯥꯐꯦꯜ ꯗꯤꯜ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄꯦꯔꯤꯁꯇ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯀꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯄꯥꯎꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯛꯌꯨꯖꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯥꯏഡ് ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯖꯤ ꯋꯦꯗ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯞꯁꯟꯒ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕꯗ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ 2025ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ AIꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯔꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯀꯤ ꯏꯌꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ AI ꯏꯟ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯇ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ ꯑꯣꯐ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤꯀꯣ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ ꯀꯩ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯣꯔꯦꯟꯒꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ICET ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯣ ICET ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ USAꯒ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ on critical and emerging technology ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯁꯨ USAꯒ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯊꯝꯃꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ AI ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯁꯤꯁꯦ AIꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ICETꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤቭꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ AI ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯇ AIꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯁꯨ USAꯒ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ICETꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ USA ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯟ ꯏꯃꯔꯖꯤꯡ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ICETꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ AIꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ AI ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ AI ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ AI ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯒꯤꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯖꯣꯜ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯖꯣꯜ example Indrozol Indrozol ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ like Anand guys ko Anand haise ko adversary network Indrozol drone security se drone hoy aduga adversary network analysis to sisina network sing se nainanabagi damaktaniko ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛꯀꯨꯝꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯗꯤꯛ ꯇꯧꯅꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ AIꯒꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯔꯛ ꯑꯅꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯑꯦꯗꯚꯔꯁꯔꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯔꯛ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯇꯨꯜꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ
sise AI application AI je am sizinartoyne sigi individual drone security dasu dagi anan dasu ko AI sina main odune osoidune ko adagi mo akoina framework su leigo adi AI gi framework se adi koigi India gi oina linkat kiba haitare ko AI framework koigi AI framework sida kai leiga hara kanda koigi itai framework sise akoi India government innaba haidi jisi itai habidi akoigi sise evaluating trustworthy artificial intelligence sise putokraba haidi trustworthy artificial intelligence ko itai framework sisu innaba ko adugumba haidi innaba ko Indian honagrabani ko aduna niti ayona kedoge hara kana niti ayona 2021 dako 2021 da koigi AI for all haina AI for all haina ama magi kano ma che ma fongi bado adu dum pa sai ko AI for all haina fongi adu su itai framework sida di base of the AI for all has ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ framework ꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯖꯔꯅꯤꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯖꯦꯠꯇꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ AI ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯗꯤꯐꯔꯦꯟ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯏꯟꯚꯦꯁꯃꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯦꯟ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦꯟ AIꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ AIꯁꯤꯅ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ 2025ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁꯇ AIꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯣꯔꯦ ꯑꯦꯟ ko initiative government initiative laukhꯠꯈꯤꯕꯗꯁꯨ AI application khara adum sizinaba hogre ICH sinasu hayena mateng pangdori and also the framework the itai framework the niti ayog ki 2021 along AI for all ka haisisu sisingsisu the AI gi sigi development AI defense ki development da en mateng pangwa chaw factor amam oidoine ko aduduga challenge ti myam amdi leba ngasai data box myam ama koigi thamne hai data store tawna data box myam ama data idi adugumba tham hai data tham myam ama leigi bedo adugumba hai digitized training data gumba adugumba myam ama tham hai training tawdoine data da kamai lokthokani khotkani ga habi adugumba gi technology da oigera dagi funding da oigera yam wali ba koise sufficient fund leitaba ko data center sing sigi aduduna sigi wagi ni haba ko sigi ma AI develop tawse legacy da su koigi kayani military hardware adi source oina koigi outdated military hardware ngat oina leiba AI sizinaba yaba oida adagi sida su to national strategy of artificial intelligence na responsible AI for all ma policy ma hujikta aina so haigedana ko AI for all haido adudo fragmented oy haba yamna broad oy haba guideline mana piriba guideline to broad oy hujiki framework to broad oy male adudana implementation tawbada military AI sizinaba matamda kitang wana thokani haini ko adagi AI se adi koigi doctrine communication da adi doctrines and communication practice da Indian Army Navy Indian Navy Indian Air Force khara wa leba communication gap khara leba ko adu gisu problem lakani public sector ga su pundri adi hujik se private sector amu haptri ko private sector su khara involve to hanba adi private public partnership ko PPP dusu henkanaba honaba khara wali ko aduga AI se prime minister na di khara di lumna di khara ki bawina minister of external affairs na di AI se nuclear weapon ga changdamnari ko prime minister na su question lainaba hairiba aduna AI se da su develop tawna honara patamna kitang development se khara tapkidoi malik aduduna kari tawba yai akoigi side lamdagi hujiki AI se develop tawna kari tawba yai haragadi
Defense Artificial Intelligence Council and Defense AI Project Agency ko sise huzik leigre ko moise sigi se thabak phana tawba ma changi sige moi jing se thabak tawba se si council ko Defense Artificial Intelligence Council and Defense AI Project Agency haise ko adegi aside data collection digitization the gap level do dum lai handaba private or public budi मैम हम ले रहे private की partnership से private meeting से hapsalak ko inter service I think asagi air force navy adu मैम sing to army sing da moi communication gap level do han national AI vision sing asai vision document form in the framework adu do hena precision lei ba hena matik magun lei ba policy program phong ba ko aduga collaboration yam taw international ngasagi I said ka du taw bidana US ka collaboration taw ina to pasu ma'am nam taw ko collaboration sa aduga next news ama ka lokal chake kon news se earth exceed 1.5 degrees Celsius warming threshold ko koi aga mani Paris agreement ama taw bidana ko Paris agreement se France ta 2025 ta taw giba agreement ni koigi United Nation Conference on Climate Change na COP ko climate change ko COP 21 haitare ko sisina tawgiba agreement ni 2026 ta enforcement tawnaba haina panagibni ko moina hiring ise kaino harakanda 1.5 sida limit che oil industrial pre-industrial temperature do industrial temperature do adudagi plus ko 15 degrees Celsius the limit oil ko aduga maximum 2 degrees Celsius dagi disu en hemba yadre maximum 2 degrees Celsius dagi disu en helala 1.5 degrees Celsius the limit amo 2 degrees Celsius the so non high gimne adu moigi moina sidai pandam phangi 2025 da 1.5 hendokre ko aduga global go in 2024 sida magi limit to cross tawre 1.5 limit to cross tawre and 2050 daidadi adum ngasagi 2 degrees Celsius hen ganu na haibadu hen grani ko do sida tapadi climate change yam sana kanu tawre sigi data se exceed 1.5 degrees Celsius global warming ngasai pre-industrial period to 1.5 degrees Celsius hele am se kana na haira kya kanda Copernicus Climate Change Service C3S C3S haise asembagidi kanagi makhala leibino harakanda Copernicus ko Earth observation program ama tawe data collection tawba unit amani ko UE gini ko another source EU gini ko European Union gini moina tawba ni ko moina pibase ko gi global average temperature su pico global average temperature sisine akoigi 2024 gi oina kano hottest haitare ko hottest day se 2024 gi oina hottest day ka se moina pigimni ko general GK oina GAT se moina 17.09 degrees Celsius GAT have the global average temperature 17.09 degrees Celsius yawgibase July gi 21 da yawgiba July 21 ado sisina highest hottest day ni na lauthokibni ko C3S na lauthokibo oidoni hottest day ever registered globally ko koigi global gi oina khwaidagi hottest oiba day se sin 2024 gi July 21 si oigibni adu lauthopa kanda moina lauthokibni ko moina hairisi kaino harakanda global temperature minimum global temperature is 1.5 degrees Celsius tagi hele abdi yung ko 2025 ki average temperature of 15.1 degrees Celsius leram do ko do 2024 gi do 15.1 degrees Celsius ko oigi ko warmest year oire 1850 dagi yung pumatamda abdi 1991 dagi
2021 की average सुदगी 0.72 degree Celsius हेले हाबेदी pre industrial period तगी दी 1.5 1.6 degree Celsius होई दोनी तो हाय तो अदुगा 2023 की average तगी 0.12 degree Celsius हेंकले 2023 की याम हेंकले को लेदी लेकिन 1990s के मतलब लगी 0.72 degree Celsius हेंकले ने almost 1 type हेंकले ने को दुना 10 years से 10 years से अकोगी हंतकी 2015 ने 2024 की से 10 warmest on record ने को country की दा अदगी average temperature से 1.5 हेलगा दुम लाई से average temperature से 1.5 दुम हेलगा लाई से 2024 की 11 months सूरे को 2024 की तंखाय मदी तंखाय है ना more than 90% है ना 1.5 से हेलगा दुम लाख रे को अदुगा temperature से sea level दसु याम हेलगा है record high होइना 20.87 degree Celsius ओइग्रे को आदि 1991 2022 दगी 0.51 degree Celsius हेंकट करे अदुना तापदी फिबम से अनिमत तेबोट लैंड दसु कनो दसु लोइ सोइनी को अदु करी मरम गिनो माना एवरेज टेंपरेचर से याम 2024 दे हेंकट क्रीज हारगदी इल नो थोकी को warm condition होइगे बने अदु सी इल नो आइसे अदे गेम नते southern इल नो southern oscillation हाबनी को ENSO सिसे कइनो हारगदी ENSO से कइनो हारगदी खोगी wind को अदगी नत्रा हारगना sea surface की temperature को temperature the deviation निको normal दगी deviation तौरकपनि हाइदि variation हाइतानिको variation हेंकलकपन नत्रगा तारकपन सी वाम होइतारगदि इंसो कौदनि वाम नत्रबदि कोइना लानिना कौदनि LNSO हाइसे लानिना सिना सिना कोल गी होइदनि सिना L लानिना सिना कोल गी होइदनि वाम सिना इंसो होइदनि मोइसे कराइदा थोके हारकांदा over tropical Pacific Ocean को Pacific Ocean दे लागा कोई जबाई ले अदोम लागा थोम दोइनी अदुगा अदुगी सिगी कंडीशन से थोन दोइनी को सी तबदैनी सिनी को रीजन से आइदि टेंपरेचर से सुगम ति वाखले से अदुना 2024 के टेंपरेचर सिना हाई से कइनो हार कांदे सिदैदि दम तारोय ग्लोबल टेंपरेचर से दम हेंगला दम लाइकनानी तारोय अदुगा नसागी 2 डिग्री सेल्सियस ता कोई की पेरिस एग्रीमेंट इनगी 2 डिग्री सेल्सियस हेंगला गम से 2050 दे दum adugi hengalagum se na haina gi bedo dum yaugrani predict tawis experts ing aduna mara mara kan global warming na hen impact la ni ko COP29 ju hujik adi aina su mamana su panjagra COP29 gi maram na adi environment gi maram na hen thok sarak to me ma country me sing se adu me su ugre da aduna akoi hꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯃꯦꯠ ꯆꯦꯟꯖꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯠꯆꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯕꯦꯜ ꯋꯥꯔꯃꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯀꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯂꯥꯁ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯣꯏꯅ UNꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯗꯤꯐꯦꯟꯁ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯔꯤꯒꯨꯂꯦꯁꯟ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯦꯠ ꯁ꯭ꯄꯤꯆ ऑनलाइन कंटेंट हेट स्पीच तौबसे सेंसरशिप नते हाबको थिंजनबे नते सिजे तौरकांदा कोदे याम सोले हाइनि को माइस हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स बोलकार तक ना हाइस कैनो हारकांदा सेंसरशिप ऑनलाइन कंटेंट दा कोने थिंग बाइसे सेंसरशिप तौब नते मसिजना कोगी रियल वर्ल्ड बाइदि याम फत्ता फत्ता कंसिक्वेंस में हम थोले आइदि इंफॉर्मेशन में हम हुजि फेसबुक इंस्टाग्राम पाइबम नि नदि खंगनी information से फसा फसा दबा information क्या ममा थादोरपा लगी fake कोई दबा इदी याना fake कोई बनी शायद तारे को अचुम पाव ना तो बेदा अराबा पाव ना थनबा फता फता वीडियो में हम थादोरपा अदु को में हम तो digital space दा अदु दुनी को माइस अदु अदु की प्लेटफॉर्म दा निनरे लाइक मेटा गूगल प्ले दना को अदु गुंबा इदी अदु गुंबा
social media se paliba meta se pali WhatsApp Facebook moi pali ni ko Instagram si sing se moina fact checking unit program ama link khalame si se ai hai sir ke ko fact checking unit se hana torami se kaina kanda fact checking unit se torami se Google natraga Facebook adagi Instagram ko Instagram da torami se fact checking unit se na koigi masagi post ama lakpase post se ko fact checking unit se na check tawdoine ma se koigi kano lakpra kano fake news ra adagi violence yam oibra adagi kari oibra khotbra adu myam do check tawraga adu taradi loina ma kapthatone fact checking unit se na toramse ado meta oina haisina kaya kano masise error yam thoye sine fact checking unit se kedoeba error yam thoye hadi lahanba yamna aranba news myam ama piri sine ko error ko error yam thoye aduga hadi discrimination yam thoye error thoye discrimination yam thoye ko adudana maram orakanda koigi hadi fake security unit se to osi sine mo hayisu ko fake security unit se to osi aje lokthokrasi adugi mohta koigi community service ana to silista aduna hayisu community based post haise community based post haise ne kaino harakanda masaigi fact checking unit FCU do sigi mathause kana tawondoine kanda users kanguduna tawondu abadi nangi post ama fataba thagalakpase nangi post so yengiba misingina nangi post so fake ni natraga true ni habdo truth ni habdo adudo kanodana user atopa yengiba viewers kanguduna hoina determine tawdiba viewers kanguduna hoina determine tawdiba fake ni truth ni habse aduni kuma haise ko ade mark zuckerberg na haise aduna si kanona su ade Twitter azike Elon Musk ki X ko ti hana Twitter karambada aduduna su ade aduduna su ado zik tawriba pona mani ko community based post moi company de yam kana duni paisa tingwi duni but masisina kaidawge harakanda ngasai fact checking unit na fataba pao dagi kano tawo pao do thingambado hujikti thingaroi ko adi viewer kharana yaningagadi viewer kanguduna akoi kanamta yengnadedana Facebook reel yengbada masigi pao du chumra lanbra adu kanamtana hainingdedana sigi thabaksidi pura adi Facebook Instagram paiba migidadi yam sokningai oidrini ko adi community based oirabadina akoina chummi lalibado akoina su thibisu ngammaroi moi masana su tawraroi and adi censorship su pura lay adi laitredana adi aduduna adi UN gi chips na haise siguma sumana turn off event lakse adi phatabay mo kuma haise ko sida lore ngasigi newspaper analysis ngasi khonji sire lok thongbay ko aduga ya wasu ware ai tawroi but normally tawdawe ade khallaga tawsarabani thank you for so much for listening to me Shimdoni may house do Habiro in AC this the eve of Oliver Port say telegrams and the target telegrams and the Gidu and download or view in a view and Ramay house Habiro or and Loina is a Loina Chum habitated Isu Chum the best Johannes do Aram Yaram Sui Maram Taduna Amomo recheck of you and seasonal based source or in the season of vegan but just for information, you purpose in the season of you. Thank you so much. Have a great day.